falla de un misfire en cilindro 1, como pueden ver aquí con la herramienta. Es muy fácil identificar el fallo. En este momento el tester está en el cilindro 1 y como pueden ver en ocasiones hay arco en la bobina y en ocasiones se corta. Esta es la prueba en el cilindro 1 a la bobina 2. Como pueden ver ahí no hay ningún fallo. Todo está correctamente trabajando como debe de. Agradezco al cilindro 1. En estos momentos está trabajando bien, pero intermitentemente se corta. Vamos a esperar que presente el fallo para corroborar que es la bobina y no el inyector o cualquier otro componente relacionado al cilindro número 1. Gracias, esto es todo por hoy. Estamos trabajando en una Ford motor V8, 6.8 litros. Gracias, esto es MB Automotriz.